Meunyoe tanyoe hana péng ngon bloe skincare, ureueng inong nyan baca seulaweuet beuleueh. Oleh nyan, pruh bak jaroe, rahôb bak muka. Insya Allah, jroh. Bacaan selawat. Tanda tanyoe cinta kepada Nabi adalah setiap hari lisan dibasahi dengan membaca selawat. Bahkan ureueng inong nyang tagun bu, nyang geubaca bismillahirrahmanirrahim, baca seulaweuet. Tajép ubat, baca bismillah, baca seulaweuet. Oleh nyan na biôk-biôk baca seulaweuet, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dengan banyaknya selawat yang kita baca, maka rasa cinta hati tanyoe keu Nabi nyan mudah tumbuh dan berkembang. Maka oleh karena itu, peringatan Maulid nyan banyak-banyak membaca selawat. Dekat di, tapeudeuh tuan dengan Allah Taala, salah satunya dengan cara membaca Al-Quran. Bèk mik, bèk ples di sabe baca Quran bak masjid. Nyang beuna ureueng baca Quran bak masjid. Baca Quran menjelang maghrib, baca Quran. Di rumoh beuna Quran. Dan bacaan Quran itu luar biasa. Ureueng nyang lisannya membaca Al-Quran, meunyoe gobnyan teungku, maka nasihatnya itu menghujam ke dalam hati umat saat mendengar. Meunyoe Al-Quran dibaca oleh seorang pemimpin, maka rakyat seumatéh keu pemimpin nyan. Meunyoe geubaca Quran lé lakoe, peurumoh, aneuk, seumatéh watèe geupeugah lé lakoe. Meunyoe geubaca Quran nyan oleh ibu-ibu, maka anaknya akan patuh dengan nasihatnya. Meunyoe aneuk muda ibaca Al-Quran, maka dia punya aura inner beautiful, yaitu kecantikan dari dalam. Jadi lagak nyoe bèk bak muka sabe, lagak nyoe beutrok lam até. Maka kecantikan yang dari dalam itu baca Quran dan membaca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muhammad geubri susu oleh sidroe wanita bernama Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah adalah ureueng dusun nyang sangat gèt akhlak. Lakoe aneuk pun cukup gèt budi pekerti. Halimatus Sa'diyah nyan lé gobnyan nenen geuh lakèe meu'ah, nenen geuh blah wie agai na, blah uneuen tan liem. Watèe Nabi Muhammad, karena gobnyan ureueng gasien, Siti Aminah nyoe ureueng gasien, hai geubiayai keu ureueng inong untuk bri susu. Tapi Halimatus Sa'diyah, watèe ka abéh geuwét dalam kota Mekah, hana aneuk bayi nyang geupuwoe. Sampai dudoe geudeungoe beurita na sidroe inong janda bernama Siti Aminah, na aneuk geuh. Geujak teuk bak rumoh nyan. Sampai hana geulakèe ongkoh lé Halimatus Sa'diyah bak Aminah untuk geupeususu, karena watèe geukalon Nabi Muhammad harum baunya. Oleh nyan meucahaya wajahnya dan tubuhnya memang dirindukan. Hana peue-peue, wahai Aminah, neubi aju lôn peususu, adak hana ongkoh jeuet. Oleh nyan, oleh Halimatus Sa'diyah geupura-pura bi bak susu gobnyan nyang kayém geubi-bi keu gob, Nabi Muhammad han geutuwöng. Nyang geukheun lé suami geuh, "Hai, cit tabi blah uneuen." "Hai, peue tabi blah uneuen, meuna tan?" "Tabi aju, kadang item." Meunyoe han item, keupeue tapuwoe keudeh u gampông tanyoe. Oleh nyan meunan, oleh Halimatus Sa'diyah geubi susu nyang blah uneuen, iteubiet aju bacut-bacut, iteubiet aju bacut-bacut, dum ie dika. Rupanya Nabi Muhammad juga gobnyan hana galak geuh nyang second hand. Ata nyang blah wie dia tak pakai lé gob ka. Ata nyang blah uneuen hana soe sentuh lom. Nyan nyang geupiep lé Nabi. Nyoe adalah pelajaran keu aneuk muda. Nyang ka le-le that gob bèk lé roh tanyoe inan. Ka. Oleh nyan Nabi Muhammad geujaga lé Halimatus Sa'diyah 2 thon geubi susu. Oleh 2 thon geukalon meutamah sayang Halimatus Sa'diyah keu Nabi Muhammad. Geujak jok bak Siti Aminah. Dudoe karena sayang galak that keu Muhammad, oleh nyan, oleh Halimatus Sa'diyah geulakèe lom 2 thon treuk. Kan geulakèe 2 thon treuk, neubi bak lôn siat bah lôn peutimang Muhammad. Watèe umu 4 thon Nabi Muhammad kira-kira keuneuk 4 thon, maka turun malaikat Jibril teungoh geumaén Nabi Muhammad deungon rakan-rakan nyang manyak-manyak. Geudrop lé malaikat Jibril, geublah dada, geurhah, sampai ngon aneuk Halimatus Sa'diyah, jak peugah bak Halimatus Sa'diyah, "Mak, Muhammad ka idrop, Muhammad ka ibunoh, ka iplah dada." Oleh nyan ka kheueh ie oleh Halimatus Sa'diyah, padahai nyan malaikat Jibril geuböh kotoran-kotoran nyang brôk bak jiwa Nabi Muhammad supaya gobnyan untuk mempersiapkan menjadi nabi dan rasul akhir zaman. Oleh nyan karena teumakot Halimatus Sa'diyah, kan lagèe nyan geupeugah lé Allah Taala, 4 thôn umu Nabi Muhammad geujok bak Aminah. Oleh nyan 2 thôn dalam asuhan Siti Aminah deungon kasih sayang. Aminah pun deungon Nabi Muhammad teudoe geujak bak kuburan ayah geuh Abdullah nyang meuninggai dalam perjalanan berdagang u nanggroe Syam. Trok u nanggroe Abwa, óh lheueh berkunjung ke makam bapaknya Abdullah, Siti Aminah pun meninggal dunia. Geuseumiyueb inan di Abwa, Nabi Muhammad hidup sebatang kara saat umur 6 tahun. Óh lheueh nyan geutitip oleh Abdul Muthalib bak sidroe aneuk, salah sidroe aneuk, namanya Abu Thalib. Abu Thalib adalah paleng gasien di antara aneuk Abdul Muthalib. Paleng gasien. Aneuk nyang paleng gasien Abdul Muthalib. Tapi Abu Thalib akai geuh cukôp gét. Aneuk geuh ramé, akai geuh cukôp gét. Sayang Abu Thalib kepada Nabi Muhammad. Geuasuh sampai Nabi Muhammad geuajarkan berdagang. Óh lheueh ka berdagang, dudoe Rasulullah geumeunikah bak umu 25 thôn deungon sidroe ureueng inong janda gobnyan bernama Siti Khadijah. Umur Siti Khadijah menurut jumhur ulama adalah umu 40 thôn. Tapi umu 40 thôn Siti Khadijah nyan hana geutuka ngon aneuk dara nyang umu 17 thôn. Nyan sidub geujaga Siti Khadijah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Awak Yahudi nyoe pakon carông that. Awak Yahudi na lam Quran, ureueng Aceh hana lam Quran nunggu. Awak Yahudi carông geubri lé Allah. Cuman awaknyan leupah dah iro minyeuk, leupah carông. Leupah carông jeuet keu maghdub geubeungèh lé Allah Taala. Uroe Sabtu geuyue jak bak teumpat ibadat. Karena ureueng Yahudi nyan geuyue jak ibadat jameun beureujoh uroe Sabtu. Awaknyan, awak Yahudi keubanyakan saat nyan i meulaôt. Asai uroe Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, nyan eungkôt hana i laôt watèe jak meujeuet. Tapi uroe Sabtu, asai ka geuyue jak u masjid bak teumpat ibadat lé Nabi Musa, nyan eungkôt bak-bak binéh laôt péng-péng geurok. Awaknyan han ipatéh, han item jak u masjid, u kuil. Han item jak, ijak u laôt, awak nyang han patéh Nabi Musa geupeujeuet keu bue lé Allah Taala. Oleh nyan bue nyan hana treb, udeb hanya 3 uroe, oleh nyan maté mandum nyang hana seumatéh-seumatéh. Tapi awak Yahudi, walaupun awaknyan brôk that-that, na nyang gét bak Yahudi nyan teupeue. Awak Yahudi watèe meukawen dikalon-kalon ureueng. Meunyo hana paih ureueng inong watèe meukawen, han ima aneuk awak Yahudi. Karena aneuk nyan meunurot gen itreun keucerdasan bak aneuk nyan gen ureueng inong. Maka aneuk nyang carông nyan, nyan carông bak mak ai. Meupeungaruh that bak mak. Maka tanyoe agam nyoe pun payah mita dara bado nyang gét. Pernah watèe Umar bin Khattab menjadi khalifah, na sidroe aneuk muda ijak peugah bak Umar bin Khattab, "Ya khalifah, ya, rupanya kan cuman aneuk yang durhaka kepada orang tua. Terus orang tua juga ada durhaka kepada anak." Hireuen Umar bin Khattab, "Siapa ayahmu?" "Pulan." "Geuhôi, keunoe jak ayah. Ci peugah siat bak lôn peue teuma jenis keudurhakaan orang tua kepada anaknya." Ikheun lé aneuk nyan, "Wahai Umar, ya Khalifah Amirul Mukminin, yang pertama kesalahan ayah lôn durhaka keu lôn, dia memilih ibu yang tidak cocok untuk jadi orang tuaku. Mak lôn geupiléh lé geuh nyang bangai that, akai brôk, maka jih lôn han item geuh akai gara-gara mak keu brôk akai." Halo? Ho ka ureueng inong? Bak mak. Ureueng agam hana teumeung jaga aneuk, nyang jaga aneuk mak. Maka pantas oleh Nabi, watèe ditanya, "Siapa orang yang aku harus hormati, wahai Rasulullah?" Geupeugah lé Nabi, "Ibumu." Siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Setelah ibu siapa ya Rasul? Bapakmu. Tiga ibu, satu bapak. Tiga ibu, satu bapak. Satu bapak, tiga ibu. Droeneuh muphom laén sangoe. Pakon ibu tiga, bapak satu, dengar baik-baik. Yang pertama, ibu itu punya tiga kelebihan. Yang pertama, ibu itu mengandung. Bapak tidak bisa mengandung karena bapak hanya mengundang. Yang kedua, ibu itu melahirkan. Bapak tidak bisa melahirkan karena dia dilahirkan. Kelebihan ibu yang ketiga, menyusui. Bapak minta nyusu. Lhée boh nyan kheueh leubeh ibu. Óh lheueh nyan mak, doa cukup beureukat, cukup bagaih geuteurimong lé Allah Taala, doa ibu kepada anaknya. Lé Rhoma Irama ikheun lagu. Peue ikheun lagu? Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Ya kan? Bu, kiban lagu nyan meutuah dan lé. Lé teupeu jih meunyoe kumeulagu gét, tapi leubeh gét lôn bèk kumeulagu. Doa ibu. Tiada keramat yang paling ampuh di dunia selain dari doa ibumu. Maka mak, watèe keu aneuk nyan bèk neukheun beurangkapeue. Bèk ladôm nak mak geuhafai keu aneuk ka cukôp batat. Batat aneuk gara-gara gobnyan geuhafai batat. Ucapan adalah doa. Maka meunyoe ka tapeugah, beu nyang gét-gét. Mak, beu le that meudoa keu aneuk. Aneuk gét ngon han nyan kon bak ayah, bak mak. Bèk sampai tanyoe tadeuek tabian, "Ikah na beu deuek lôn lagèe ayah tu." Berarti gobnyan meunyeusal that geumeubuet ngon ayah jih. Kasihan deh lôn. Maka oleh karena nyan, Umi, nyoe peugah that doa keu aneuk beu le, beu item jak beuet. Walaupun aneuk ka rayeuk, beu item jak beuet. Lôn tanyong bunoe bak abi, "Abi, kiban inoe beuet?" "Alhamdulillah, Teungku." "Na jak beuet mandum?" "Na, Teungku." "Ma aneuk muda nyang hana ijak?" "Na." Aléh nyang kon hom, meunyoe kon berarti lôn geubeungoh lé abi. Bèk aneuk miet nyang na jak beuet kan dari kelas SMA sampai SD kan. Awak rayeuk ka hana beuet lé, ka meunan jak beuet la. Nyak taturi Allah Taala. Maghdub, ureueng nyang keunong marah bak Allah Subhanahu wa Taala. Waladdallin, dan bèk menjadi orang-orang yang sesat. Siapa orang yang sesat? Ureueng Nasrani. Ureueng Nasrani sesat. Ipeugah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Nabi Isa ipeugah Yesus sebagai Tuhan, tapi Tuhan Anak. Maria, yaitu Siti Maryam, mereka berkata itu Tuhan Ibu. Allah, Tuhan Bapak, mereka itu sesat. Tanyoe uroe nyoe hana sesat lagèe awak Yahudi. Hana sesat lagèe Nasrani. Juga mungkin hana geumarah lé Allah Taala lagèe ureueng Yahudi. Tetapi lé geutanyoe le that tapeuseukutu Allah deungon yang seperti bukan seperti mereka. Tanyoe kadang-kadang tapeuseukutu Allah ngon usaha. Meunyoe hana tamita, pane teuka rhot ie manyang. Meunyoe hana meukéh-kéh jaroe, pane meu-ék igoe. Padahai rezeki ka lheueh geupeugah lé Allah. Rezeki nyan dalam jaminan Allah. Tapi lé geutanyoe mantong tamumat bak usaha, kon hanjeuet usaha, usaha-usaha aju. Tetapi nyang bri rezeki Allah. Usaha nyan kon nyang meurumpok rezeki, usaha nyan nyang meurumpok ridha Allah. Na ureueng lé gobnyan aktivitas, nyan aktivitas ibadat. Ureueng mukat geuibadat, geupeubloe bèk muhai-muhai that. Óh lheueh nyan gobnyan cara geumukat bèk dalam keucurangan, nyan nilai ibadat. Na ureueng geujak meutani, nyan geumeutani gobnyan bèk sampai geupeuseuk pageue lam lampôh gob. Geujak gobnyan u blang, bèk iplueng-plueng ateueng. Karena jak u blang nyan cukôp le pahala meunyoe tateu'oh. Kiban, nyang peurtama bèk tabloh ateueh ateueng nyang ban lheueh geupeugöt lé ureueng po mong. Karena Meunyoe tabloh ateueng-ateueng ban lheueh geupeugét, pala ureuëng po umang nyang seubeulah. Hék di tapeugah ateueng ka ijak bloh, sakét até. Nyan sakét até nyan menyakiti ureuëng mukmin, tidak boleh. Watée hana tapeusakét até ureuëng mukmin, geubri pahala lé Allah. Tayue watée tajak u blang, nyan cukôp meuheuet, mandum na peurasaan adak jeuet na beuraya umong tayue ngon umong gob. Baroe jih jameun, nyan ateueng-ateueng blang jeuet taweng tangen, lewat nyoe ngon tapak jeuet tajak lé. Ureuëng blah noe geucatok bak teungoh geupeuduek blah deh. Ureuëng blah deh geucatok bak teungoh geupeuduek blah noe. Nyan mandua geumeudesya. Jadi, jak u blang nyoe na pahala. Asai tanyoe tasaba, karena pahala nyoe meunoe. Pahala nyoe tanyoe tasaba bak tapujoh buet desya, teumasok pajoh ateueng. Padahai na keuseumpatan, ureuëng nyan hana geujak poh tanyoe meunyoe tapajoh ateueng. Tapi bék, nyan geubri pahala, nilai ibadat. Iyyaka na'budu, kepadamu kami menyembah. Jadi menyembah nyan kon cuma sembahyang, sembahyang sembahan tanyoe kepada Allah. Tapi dalam aktivitas nyang laén, beujeuet tanyoe keu hamba Allah, bék tacok hak gob. Anggota dewan, nyan anggota dewan kan nak mita péng. Nyoe inoe na anggota dewan nyang peuduek-peuduek droe. Nyang peurtama, Walid Abi, nyang geuan geuék DPRK. Meunyoe neukalon lé droeneuh gobnyan jujur, ha, neucoblos gobnyan bak uroe H singoh bak tanggai 12 peu 14. Tanggai 14 buleuen 2 2024. Nyan ibadat, kan nyang mita péng keunan. Oleh nyan mantan Wabup Pidie. Nyan DPRA. Lemboi neutanyong baroe glé. Nyang DPRA. Piléh nyang gét-gét, bék bangkai bi péng 100 rupiah ka jeuet tanyoe, kon nyan politik. Ureuëng berpolitik adalah geuibadat. Jadi ureuëng bak DPRA, DPRK, nyan kon cuman jak bagi-bagi péng inan. Pak Geuchik, walaupun barô kan untuk nyang miu-miu nyan. Pakon droeneuh neupiléh Geuchik? Hai nyoe kupiléh Geuchik, watée mulod-mulod kon lôn kata-kata sambutan. Meusti meunan. Bék nyan, keupeue keunan rendah that cita-cita. Keupeue jeuet keu Geuchik? Supaya nyak gét gampông gara-gara tanyoe Geuchik. Tugaih Geuchik kan jak bagi-bagi breueh raseuki lam gampông. Kaur, nyan adalah DPR gampông. Lagée ma Pak Geuchik ho ka? Mantong? Mantong Pak Geuchik? Mantong ke? Pak ke? Ha. Pak Geuchik, nyan kon keu ureuëng nyang peumeunang nyang top gobnyan mantong. Bahkan keu masyarakat nyang han tem top gobnyan watée peumilihan Geuchik, nyan rakyat Geuchik. Teubeup na Geuchik gampông gob. Soe ureuëng nyang piléh gobnyan, nyang dukong gobnyan, nyang keuh nyan rakyat geuh. Nyang hana piléh lôn, kon rakyat, nyan tamong nuraka. Nyoe lakée meu'ah nyoe, Pak Geuchik bék beungéh nyoe. Mandum Geuchik. Oleh nyan na kaur lam gampông. Na kaur diperankan, droeneuh kaur jaga kebersihan gampông. Maka dana desa nyan, nyan payah mita tanoh sikrek, peugét teumpat pembuangan sampah, masyarakat keunan geujak bah broh. Bék sampai treuk na ureuëng gampông geujak bah broh bak binan jalan. Ideh daerah Burnun, nyan soe nyang peuphon bah broh bak binan jalan, singoh meutumpok jeuet keu gunong broh inan. Pakon? Kaur hana berfungsi. Oleh nyan na kaur nyang tugasnya untuk mengurus anak yatim. Anak yatim nyoe kan hanya tabi sumbangan, tabi santunan setiap tanggal 12 Rabiul Awal, anak yatim nyoe na teurimong sumbangan sijuta teungoh teupeu. Beutôi, gét. Tapi anak yatim dalam sithon kon siuroe udeb jih, 24 jeuem dalam tiep uroe, 12 buleuen dalam sithon. Maka na kaur, padub droe na aneuk yatim lam gampông nyan, tujoh droe. Nyan gobnyan geubina, kah nyak kajak sikula, kah jak beuet, geuuroe lé gobnyan. Meunyoe na mak nyang mantong, nyan mak jih buet droe geuh. Ka, nyan geuuroe. Bék sampai tajok lé geutanyoe sumbangan keu aneuk yatim 2-2 juta teupeu. Ibloe pulsa, imeu'en game keudroe, jih-jih game. Nyan desya keupala kaur, papa keuchik desya nyan hana geuuroe. Nyoe beutôi, nyoe bék sakét até lôn peugah lagée nyan. Oleh nyan na lom kaur nyang tugaih uroe janda-janda tua. Janda muda nyan hana payah peugah panitia, karena cukup le yang ingin berperan untuk jadi panitia janda-janda muda. Saya tidak tahu di sini apa banyak atau enggak, enggak tahu saya. Tapi hana lom ingin mendaftar juga. Oleh nyan, nyan tugas-tugas KU. The right man on the right job. Letakkan seseorang bak tempat yang gobnyan ahli di situ. Oleh nyan teungku geuseumeubeuet mita ridha Allah, kon nyang mita seudeukah. Bèk teungku sebagai pendakwah, rupanya kon nyan ureueng mita seudeukah. Meuhana ibi gobnyan kecuali jak dakwah. Nyoe dakwah nyoe kon tapeugah profesi oke, tapi nyoe adalah cara mita ridha Allah. Dalam setiap kegiatan tanyoe, nyan rezeki bak Allah. Sikalon ureueng mukat, soe nyang yue meubloe bak tanyoe? Allah. Tajak u blang, nyang bri rezeki gét padé soe? Allah, kon baja. Kon seumprot. Keunong wereng, kon hana iseumprot. Iseumprot, tapi keunong cit wereng. Allah hana geubri rezeki. Meunyoe Allah keuneuk bri rezeki, adak hana taseumprot geubri cit. Man lé nyoe ka meu-eu seumprot, ka seumprot treuk. Nyan rezeki kan ubat seumprot pih, Allah cit. Pun peunyakét nyang paleng rayeuk dua, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta keu donya, ya keu maté. Nyoe lôn tanyong, soe galak neuh keu kaya ngon keu syeuruga? Nyang beutôi. Soe ya neuh keu gasien ngon keu neuraka? Soe galak neuh keu péng ngon keu pahala? Nyang beutôi. Soe le habéh watèe bak neumita péng ngon bak neumita pahala? Ha? Batal yang tiga tadi. Peue? Soe galak neuh keu péng ngon keu pahala? Keu pahala. Soe le habéh watèe bak neumita péng ngon bak neumita pahala? Meupeue cit pahala? Bèk kabuet. Geubri lé Allah Taala rezeki nyan kamoe duek bèk rusa-rusa. Bukan. Tapeugah nyoe meunyoe na usaha baru na rezeki. Watèe hana ta-usaha na rezeki? Peugah hana. Ureueng-ureueng tuha na usaha lé nyoe. Nyang ka han ék lé geukeureuja na usaha. Ha? Na rezeki geuh? Peue cit man? Peue hana payah ta-usaha saré nyan rezeki? Ha? Hana, PKH na usaha. Ha? Soe Allah lewat pemerintah. Mita apa? Mita pahala. Ya, salam kali dak pahala, kejauh. Ha? Nyan keuh udép tanyoe, "Inna salati," nyang tabaca dalam doa iftitah. "Sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan ibadahku, wa mahyaya, hidupku, aktivitas yang talakukan dalam kehidupan, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin. La syarika lahu, wa bidzalika umirtu, wa ana minal muslimin." Wa ma ana minal musyrikin. Paham? Bèk balik-balik, ya. Allah. Allah. Maka sering-sering baca la ilaha illallah. Dan lheueh suboh baca. Paling kureueng siuroe simalam 300 goe beuna. La ilaha illallah. Untuk latih. Bèk lagèe ureueng meuratéb bak ureueng meuninggai. Ladôm nyan bak ureueng meuninggai that Jumat geumeuratéb. Lah, Teungku Imum geubaca ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Jaroe geutarek ju tika gob, puak geutarek. "La ilaha illallah, la ilaha." Tateupeue sigoe, pajan tateupeue ma ureueng meudoa meutarek. Watèe lheueh geumeudoa, tagurong tika ka ruhueng tika. Beusoe nyang keumbok gobnyan. Ladôm-ladôm kan tika geuh anggeuh bak idong nyungke-nyungke. La ilaha illallah. Geubuliek-buliek, geubuliek-buliek. La ilaha illallah ijak aju. Watèe kamoe buliek ka kreueh geugiti ni, ka langkeh Teungku Imum geuh. Iban. Watèe Allah geucipta Nabi Adam, geubeuntuk Nabi Adam, oleh nyan Allah Taala memberi ilmu kepada Nabi Adam. Oleh nyan, Allah perintahkan bak para malaikat, "Usjudu li Adam." Sujud kalian semua untuk Nabi Adam. Sebagai sujud penghormatan. Iblih han itém sujud. Azazil han itém sujud. Tanyong lé Tuhan, "Iblis, pakon kah han katém sujud?" Lagèe nyan mantong Azazil nan jih. "Pakon kah han katém sujud keupada Adam?" Ikheun lé Iblih, "Tuhan, ya, khalaqtahu min tin, neupeugöt Adam dari tanoh, wa khalaqtani min nar, neupeugöt lôn dari apui. Gengsi dong kalau sujud api kepada tanah." Beungèh Tuhan, "Iblih!" Ya, baru kheun Iblih lé Tuhan. Geu-usé dari syeuruga keunoe donya. Pakon? Gara-gara han itém sujud keu Nabi Azazil. Malaikat ijak meugurèe bak Azazil. Tapi gara-gara han itém sujud, paham jak, ya? Hei. Meunyo biet itu jawab biar nama dia. Itu je. Nah, lom. Berarti nyoe ka ramé ureueng dua gurèe, ka jeuet 10 menit lagi. Berapa kan? Azazil han itém sujud keu Nabi Adam, geubalek nan menjadi, han itém sujud. Tiga han itém sujud keu Adam, jeuet keu Iblih. Inoe tanyoe ureueng Islam. Siuroe simalam, geuyue seumahyang limong boh, padub rakaat? 17. Dalam tiep-tiep saboh rakaat, dua goe sujud. Kali 17, 34 goe sujud. Paham? Paham? Meunyoe tanyoe hana seumahyang siuroe simalam limong boh watèe, hana tasujud keu Allah, 34 goe sujud. Azazil sigoe han itém sujud keu Nabi Adam, jeuet keu Iblih. Tanyoe 34 goe sujud, hana tasujud keu Allah Taala, soe brat meu Iblih ngon Azazil? Bèk tanyoe hai. Ureueng nyang hana seumbah, paham? Dah. Seumahyang nyan saboh watèe. Tanyoe tukang tapeugöt rumoh gob, rumoh gob lheueh péng nyang ibi keu geutanyoe ka abéh. Nyan bukan? Pih nyan seumahyang ata droe watèe. Nyang gabuek tu tatinggai. Teungoh lét-lét donya, itinggai lé donya. Teungoh mita-mita péng, kadang-kadang ureueng abéh péng bak mita péng. Mita ridha Allah. Awak sound system meunan cit nyoe mita ridha Allah, ka mita péng jih. Nyoe teungku meunyo hana lôn bantu droeneuh, maté di neupeugah haba, ai, musoh. Kubantu lôn. Mai tanyong padub, hai padub, barangkadup, hai lagèe biasa aju, pih lôn kong mita péng. Tapi nyoe keu thon nyang ka reuloh, kadang keu awak keureuja, keu awak tarék-tarék taloe. Awak nyan keu na aneuk isi rumoh. Man tabi bu keu aneuk jih, aneuk cara tabi nyang keuh tayue keureuja. Sabab meunyoe tabi hana keureuja, hai dijeuet tueng jih jih. Ada tu pih harôh tabi, keu soe kubi, hana soe keureuja. Muphom kan? Jadi keureuja nyan kon untuk nyak na péng, nyak na ridha Allah. Jadi lumpah-lumpah ridha Allah, sembahyang ridha Allah. Makanya ladôm ureueng geupeugah, "Lôn kujak mita péng, tapi wak mita ridha Allah." Watèe ibang hana geuseumayang, nyang mita ridha Allah, ha. Kan. Muphom? Ha, dah. Nyoe payah nyoe tapeugah. Makanya, jangan mempersekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Bèk ladôm ureueng inong, ladôm. Nyang gobnyan lakoe geuh, nyang bloe budak lakoe geuh, tapi keu lakoe hana geuboh. Nyang bloe bajèe lagak-lagak lakoe geuh, péng bak lakoe geuh lakèe, tapi ikeue lakoe geuh hantom geusoe. Minyeuk wangi lakoe geuh bloe, tapi ikeue lakoe hantom geuboh. Pajan cit geuboh minyeuk wangi, watèe geujak u gurèe. Até keu lakoe geuh lagèe nini pelet. Oh, hana geuseugot lagèe hana ureueng po. Geuh jeuet cèk boh gula. Nyan bajèe daster ka gadôh warna, karèt ka putôh geupeukab ngon peuniti. Bia-bia bawang. Ikeue lakoe, padahai ureueng inong geumeuhias keu suami nyak na pahala. Kon keu gob, tapi inoe ka meubalek. Ureueng inong nyan bak lôn, inoe hana. Hana beda maksud jih. Ureueng inong meuhias keu suami. Bèk watèe geujak intat linto minyeuk wangi babah silop geuboh. Watèe keu lakoe geuh, agiah-agiah tikoh maté. Nyan desya ureueng inong, oi, desya. Alah hai teungku ka tuha ku, ureueng tuha galak keu ureueng tuha cit. Beugöt, beugleh. Akai beugöt, peugöt perilaku i rumoh beugöt. Suami istri adalah ureuëng nyang paleng tuha deungon suami istri. Peulom neuk beudôh jak woe. Demikian ada hukum. Jak woe jumpa kadran jak woe. Lôn pih neuk keuneuk tôp. Lôn kuwoe cit, malam Jumat malam nyoe. Ada, ada deungoe lé nyoe. Ngon suami. Ibadat. Ureuëng inong geupreh suami. Geumeuhias, geubôh minyeuk wangi keu suami. Ibadat. Lôn peue kan ibadat meunoe? Oleh nyang beugöt ngon aneuk, boh nan aneuk beugöt. Bèk taboh nan aneuk nyang brôk-brôk. Tanyong maka jih beuna jak beuet. Jak beuet beuna tanyong bèk ôk. Keupeue teungku jak beuet, nyak bèk tapeungeut gob. Jak sikula beuna, jak beuet beuna. Jak beuet, nyak bèk tapeungeut gob. Jak sikula, nyak bèk peungeut lé gob. Oh, beuna beuet, beuna sikula, bèk tapeungeut gob dan bèk peungeut lé gob. Bandua beuna. Meunyoe jak sikula peuleueh glah, nyak bèk ipeungeut lé gob. Lheueh nyoe ka na TK lom. Jameun SD, SD nam boh glah, iteungoh lusén glah. SMP lhèe boh glah, ka ikureueng boh glah. SMA lhèe boh glah, ka silusén, ka jeuet khauri ya. Lheueh nyoe SMA keu geuchik jeuet. Keu dewan nyan pih meunyoe na soe piléh. Oleh nyan beuna S1, S2, S3 nyang bèk kosong. Keupeue? Nyak bèk ipeungeut lé gob. Nyak bèk ipeungeut lé gob, kôb jai glah beutajak sikula. Oleh nyan tanyoe beuna tajak beuet. Meunyoe jak beuet hana payah le glah hari, kôb jai beuna inoe. Pike tangsi hana beuna. Tajak beuet dua boh glah ka jeuet. Lôn jak beuet dua boh glah gai. Jak sikula tamat SMP, jak beuet dua boh glah gai. Glah keudroe ku saboh, glah keu gob saboh. Selesai. Dua boh glah. Beuna jak beuet, beuna jak. Meunyoe tajak sikula mantong, hana tajak beuet. Memang han ipeungeut lé gob, tapi gadôh peungeut-peungeut gob. Jak beuet meunan cit, bèk jak beuet khong. Memang tanyoe hana tapeungeut gob, tapi sabe peungeut lé gob. Beuna jak beuet, beuna jak sikula. Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Jak beuet beu. Nyoe na gurèe nyoe. Na keuneuk keu peumeulin. Nah. Tapi neujok. Bèk hana geulakèe, hana neujok ureueng nyan. Nyan na geulakèe, teujok. Hanjeuet. Malah meunyoe tanyoe tabi keu ureueng nyang hana lakèe leubeh le pahala daripada ureueng nyang meulakèe. Aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku terlalu sibuk untuk membahagiakan orang-orang yang mencintaiku. Skype mail. Wah. Maka oleh karenanya, bèk that gabuek deungon para pembenci. Biarkan, meunyoe ka pungo asèe kab tanyoe, nyan bèk sampai pungo tanyoe jak kab asèe ya. Na saboh asèe pungo jak kab tanyoe. Nyan meunyoe hana tateu'oh sikap, tajak kab jih lam lé geutanyoe, nyan brat pungo tanyoe ngon jih. Dengarkan baik-baik. Meunyoe ka pungo asèe kab tanyoe, bèk sampai pungo tanyoe jak kab a. Na kakak asèe pungo bèk nyoe. Bèk. Bèk. Oleh karena itu, berakhlak, maafkan, bèk tapeusakét até gob. Menyakiti hati siapa pun itu bisa menyebabkan sulit untuk selamat iman.